Amalawi kulinji no kulinji kumabenya kumabetsera kuti kulinji lakaya lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukushirika jani mwani akoti ya kulibaji kuti usauka kulilabe nanga osolora ledesi ya odija yenda manji nanga ngani zonyadisa sikulijani kumbolo bagari kulinji mwera nanga kwanuko kulinji kodi kuboma kustedi house kulinji nanga otuta mwazuga kulinji lelo la chitatu. Iyi ndi kulinji yomaliza sabata lino, ndipo lero mwindine Vayana Chunga. Koma sindili ndekha, programu tinathandizana ndithu ndi chimwene angawa Wanda Msisya. Wanda, wazuka bwanja se? Ndazuka, mazuka bwanja. Inenso ndazuka bwino, ndikudziwa tumankhula ndi mphamvu nde ndikufunisisa kuti apa ndingokweza ndithu za makinazi kuti muzimveka uno bwino. Anyamata apa kalonga samaseweresa voice. Ndiye nkhani imene tili nayo lero ndi nkhani imene ndiyo pasa chidwi koma mwina ena sangafune kuti azikamba. Mwina nchifukwa yatigwera ife. Koma boma likamasintha alipo anthu ena amapita on cloud 9 amachita kusangalala kugwira ndithu manja nkuti amwene tayiphula masiku sebansidwa amene ku Capitol Hill ena maparastetosimo ayindete kuchita kuyika mbendera chala mwamba kuti abasi tayiphula amwene. Koma ena maofesi momwemo ayimaliro okhaokha kwafusa chavuta nchani koma ndi mmene zimakhalira pamene soti masintha boma mchaka cha 2020 inayiso nkhani yake omweyo kuti anayipa anyamata ena kuti amayika ana adadi koma nthawi imeneja akungopukusa mutu kumati bwanji kwagwa maliro anji koma it was time for government change. Ndi chifukwa chani boma likamasintha zimaoneka kuti anthu ogwira ntchito mboma kapena mabungwe ya boma ngakhale makampani a boma ambiri amakhala kuti they are affected. Kodi tinene kuti anthuwa akama bomalo likamasintha ndiye kuti tizichita motani kuti amene ali truly professionals asamakhale as affected as perhaps it is. Kumbali ina nakumanena kuti yayi onse amene boma la Nyuwani likuwaona kuti awangosokoneza athautelepheresa kuti kwanise masomphenya anthu athamangiseni azivaya basi. Ndiye ena nkumati koma these are professionals anapitira ku sukulu ntchito yawoyi. Tiateteza bwanji nanga kumbali ya lamulo, is there a law that protects such people? Titani kweni. Komanso kumbali naye nkumaona kuti alipo anthu ena amene amakhala achipani. Tinaonapo achipani nthawi imene cha Tonse Alliance zipani zosiyana-siyana akungolina wina aliyesa uyu analowa blue uyu mwana wa dadi ena anachosedwa ntchito ena anapangidwa zipongwe. Panonso zikuoneka kuti malista aja ayamba kuyikidwa. Ndipo tinene pano pumuona mtima kunena kuti alipo ena amene amangopeza kuti zina lawo laponyedwa. Koma sikuti amakhala kuti necessarily kuti zandalezo kweni koma mwina sagwirizana ndi wina amene amalemba listiyo ndemwe ayiso makhala amene uja kuti ndeti thotola basi. Nkhani yake tu ndi imeneyo Wanda. Kapena ndi nkhani ya chilendo kati? Hayi Wayana, si nkhani ya chilendo andi waifotokoza bwino kwambiri kuti pamene boma lusintha anthu ena amakhala usangalala kuti yayizawo zaera. Anthu ena aso amakhala takhumudwa kuti mayine kalanga ine apa zativuta komano mwina zimangotengera kuti kodi umafuna kuti anthu azikuona bwanji. Chifukwa sometimes Wayana ndi perception. Imene anthu amatha kukhala nayo kuti achungawa ngachani. Mukuti anthu ena amaona kuti iye achungawa mwina ndikadeta amene. Kunchito kuja mwina kumapezeka kuti ali ndi mphamvu koma mphamvu zina za anthu madeba kuti uyu akuoneka ngati ndi koma makhani mphamvu zambiri kumopeza even mabwana ache. Kodi chifukwa chani? Ndi anthu ngati amene ajawa ena amaona kuti okay, Big Brother is watching you. Likasintha boma mphamvu zijano zapita mbali inaso naonso ajama panga zimene zizi kumabwezerana kumatani. So I think ifunso ndilo kuti kodi anthu ogwira ntchito mboma azikhala ndi mantha boma likamasintha kuti mmene boma lasinthira amunde kuti ena onse pa ulendo
komanso funso ndokuti kodi mmapanga bwanji maofisi mwanu omwe mukakhala kuti anthu azikuonani kuti kapena ndinu amanga mwakuti kodi ndizotheka kuti kusintha kwa boma lingagwire ndi anthu ena amene akuoneka ngati kuti sangapange masomphenya boma limeneli tiziziyendesa bwanji tikukamba pano wayana anthu ena ndithu akulandira kopsezedwa hata kuti inu tithana nanu mwakuti iwe machokera kuti kukasungu iwe basi zako zakudera mphanga so kuyesa iya ife tukasungu tinamvotera bwo so tinenezoona kuti kodi tizipanga bwanji zinthu zathu zolinga chokuti pamene boma la sintha tisamakhale ngati kuti tigumulaso china chilichonse kuyambiraso foundation continuity ayi wayamba bwino ndithu Wanda Msisia mpulogalamunso muno tikhalanso nda Mr. Kunchenga Mr. Kunchenga nda Secretary General Malawi Congress of Trade Union tikhalanso ni Mr. Dereza amene ndi wosogolera Communications Workers Union of Malawi ndiye kuti mabungwe amene amakhala akugwira ntchito zokhuzana ndi communication amenenso ndi Workers Union yawo asogolera amene wa Bambo Dereza tiso ndi atolankhani athu Patrice Williams Osman Kaliati ndi Chimwemwe Maseko pamakina pathu pali Christopher Nkosi koma mwina tisana waimbire foni Kunchenga komanso Dereza tinene kuti anthu ena mwina maonjeza tipereka chisanzo mosapyatira chisanzo cha Malawi Broadcasting Corporation chifukwa Malawi MBC ndi malo amodzi amene amakonda kukhala at the center of zimenezi ndipo amaonekera kwambiri chifukwa mwina ntchito yawo njakuguluso takhala tikumaonapo kumbuyo ku ena when government changed in 2020 kunapezeka zona kuti ena anachosedwa ena amachosera outright ena mangu aponya mabomamu kupita kumangochi kwina kuchama kukonda kumzuzu ena kuaponya malosi anasiyana kumati kumenso ku MPC kumeneko ndiye panonso mwinaso it's the same thing that is going to happen kodi tiyambe mbali ya and I'm giving the example of MBC for now kuti tonsefe from professionals in the same industry kuti mwina pena pake timaonjezaso is this something that we invite upon ourselves? Can we do better? Chifukwa anthu nthawi zina akazanena kunena kuti koma ndiwo kuti ndiwo kuti anthu amazatha kuyika kumbuyo kunena kuti koma uyu mukumonjezera mukumuyipisira dzina si munthu hotelo koma ena amati amene tikudziwa bwino amaonekera so should we say this is also a shared blame tiyambireka pamene po Wanda ine ndikhoza kuvomera vayana kuti is a shared blame and ndikuyangana mbali ziwiri mbali ina anthu ena amachita kuyimika okhankono kuti ine nditumeni ntchito imene ndikagwira so anthu amafuna volunteer yes you volunteer kuti inewa ndikagwira ntchito imeneyo so nthawi imene anthu ali ndi mphamvu amafuna kuteteza mphamvu zija ndipo pakakhala kuti pali munthu wina amene akwatsimikizira kuti nditakuthandizani kuti muteteze mphamvu zimenezi anthu aja amaona kuti munthu wathu ndi ameneyo wapita kukamenya nkhondo zathu then pali anthu ena amene amafuna kuti ino atamike sikuti alipo amene wake umayi sikuti alipo amene ozitumaokha nokufuna kunene kuti ifeyo ndekuti tikamenyerera whichever side kaya ndifeno poti state broadcaster nthawi zambiri imakhala kuti ndingati meta onena maka kumala kwathu kuno maboma amene akulamula nthawi imeneyo amagwisa ntchito ngati mlomo wawo sinakhala ngati ndekuti ndimene jani media house yawo kumene amalankhulirapo so pamakhala ena ndithu amafuna kuti azioneka kwa mabwana kuti iwo ndi akuyigwira bwino ntchito zimene zija taona tili ndi zitsanzo zosiyana-siyana kuchokera mbuyo omwe kuzafika pano kuoneka kuti vuto limene lolo silikutha andi maboma aja akamabwera ambiri amalonjeza ndikumbukira 2020 kunabwera word la sanitize we want to sanitize MBC kutanthauza kuti tigwirizana ndithu kuti kumakhala vuto ku state broadcasting kuja mmene anthu amagwirira ntchito so kwa ine mwina tikanaunikanso kuti lamulo limanena chani za MBC ndi MBC izigwira bwanji ntchito kuti MBC yo isinthe ndofunika kuti lamulo lijalizilemekezedwa ndi munthu atakusankha kuti upite ku MBC kuja ukuyenera kuti ukambirane ndi mabwana ako amene akukutuma kumene kuchako kuti ineyo to ndikagwira ntchito chonche tikumvana if there is need kuti akulembere kalata ndiwe utapasa masomphenya ake kumsayinirane so that isamaza sinthe su game way otherwise tizingoona zomwezo chifukwa chokuti even amene alipo abwera pano pawo afuna abe asankhe anthu ena akebe amene akuoneka kuti akapita kumene kuja kusanga machite kukayankhulira tu from day one kuona kuti akuonesa because independence imaphweka kuitchula chonchi kamayamba chonchi kwambiri pamene sitinambe kupanga ma mistakes chanjani timaona ngati anza bwino tikamba kugufa anthu akamati kusa zimene kugufa zija timamba kupyana zo mtima yet anthu ajangogwira ntchito yanu yowunikira kulankhulira Malawi amene alibe liwu so mayana
ndi nkhani mwina zitatu. Anthu opitawo kuti akuti akukataniko. Enawo kuzipereka okha. Lamulo likuti chani? Tikakonza lamuloli maone ngati BBC limapereka chisanzo cha BBC mnantekerepo mwayipo tidakhala komeko chako. Ndi ngati an equivalent of MBC. But I remember there was an interview one time when I was there. Ankapanga interview at Tony Blair ngati Prime Minister wa the United Kingdom. Ali pa TV wayana nafusafuso kuti kodi a Blair ku England kuno kuli anthu opanda ma illegal immigrants alipo angati. Ndiye wajanga he was waffling. Muntu ali nawo chonchija anayankhula pa microphone. It is clear here that the Prime Minister does not know. You understand why were he sitting there? And he was like, no, wait. He said, how many people? I just want you to give me the number. And he said to everyone who was watching, he does not know. Can you imagine? The same scenario by BBC ulindi an equivalent of the president wa uzantu kuti akonekera kuti simukudziwa nkhani wayana chingakuje iweyo sungachione. Ayi tithokoze kuti mwayitambasulira bwino komanso zisanzozo ndizomveka. Amalawi tunena kuti nkhani tenti kambirane posagwira makaka ena aliwonse achipani. Let's be as sober as possible. Kuti tingatani ngati dziko going forward nkhani imeneyi kuti boma ikamakhala kuti kusintha tizitani kuti aiwo amene ali ma professionals kugwira ntchito makampani aboma maofesi ku Capitol Hill kuja ngakhalenso mabungwe aboma kuti asamachite kukhala ndithu kulephera kuyamba kumwa mankhwala BP kuchipatala asana kupeze nayo BP kuti tingatani. Ndiye pano palaini yankhulane ndi Bambo Kunchenga amene ali Secretary General Malawi Congress of Trade Union. Akunchenga mukundimva? Ine ndikukumvani. Mwadzuka bwanji? Ine tundadzuka bwino kwambiri. Kaya mwadzuka bwanji kumeneko? Iyayi inenso ndadzuka bwino. Adeleza nanunso mukundimva? Ndikukumvani. Mwadzuka bwanji Adeleza? Tadzuka bwino kaya nzathu kumeneko. Iyayi kunonso tadzuka bwino. Ndiye tiyambiretu mwina pa nkhani ya lamulo. Tiyambe Kunchenga kuti kodi ilipo lamulo limene limateteza anthu ogwira ntchito makampani aboma mabungwe aboma ku Capitol Hill kuja kuti kodi boma likasintha, is there a way in which the law protects people from being victimized by political interests during political change or government change? Zikomo kwambiri ndithokoze chifukwa cha funso limenelo ndipo ndinenetse kuti malamulo alipo amene amateteza izizi tikhoza kutsimikizira mwinanso kuchokera kumbuyoko takhala tikuona anthu ena atachotsedwa mosadziwika bwinobwino nkumapita ku makhoti nkukawina nkhani za mtundu umenewo. Koma vuto ndilonena kuti malamulo satsimikizira kwenikweni kunena kuti uyuyu akachita zakuti lamulo limangonena kuti civil servant kapena kuti ogwira ntchito ngati mene taneneramo asalowelere mu nkhani za ndale. Ndiye chimene chimakhalapo nchionena kuti anthu ochotsaja lamulo lija adalidziwa ndipo amadziwa kuti uyu chimene tikumuchotsera ndi nkhani za ndale, koma sabwera poyera nkunena kuti akuchotsa chifukwa cha nkhani za ndale, amapeza chifukwa china choti amuchotsere munthu uja. So lamulo lilipo nena kuti ma civil servants kapena anthu ogwira ntchito mboma asamatengepo mbali kwenikwenete akamana asamaonesere ndale kuntchito. Zimeneko zilipo malamulo alipo ndithu okhazikika kuti ma civil servants asatengepo mbali ina iliyonse mu active politics, zimenezo zimaletsedwa. Ndipo lamulo lilipo lonena kuti ngati munthu akukatenga mbali za ndale zoonetsera ndiye kuti ameneyo asiyeka pansi ntchito za bomazo azikachita za ndalezo. Tapereka chisanzo cha mascenario onesa kuti apa munthu waonesa mbali kapena watengapo gawo mosusana ndi malamulo amene amakamba za anthu ogwira ntchito mboma. Mwachitsanzo tiyelekeze kuti munthu amagwira ntchito department ina yake ya boma, ndiye munthu uja waganiza wasankha kuti ineyo ndifuna ndikayambe ndale kapena ineyo ndifuna ndikayimire kwathu ngati MP kaya kansala. Lamulo limanena kuti munthu ameneyo ayenera kusiya kaye pansi udindo wake wa kuntchito kenako akapitirize ntchito zija za ndale zimene zija, chifukwa ngati akhala kuti agwira ntchito zija za ndalezo kuli kodi ali pa ntchitopo
si onse amene ali ku gawo limene iye ali mwachitsanzo ali chipani A, si onse amene ali ku chipani cha AI. Ndiye kuti iyeyo akagwiritsa ntchito mphamvu za ndale zija kuzibweretsa pa ofesi yake nkumapweteka anthu ena amene ali osalakwa kapena ali achipani B. So malamulo alipo kuti ngati munthu akayima kaya ukansala kaya MP kaya position ina iliyonse ya ndale zoonetsera ameneyo ayenera kusiyaka ntchito. Nanga akagwa kumeneko ndiye kuti ntchito yakeyo wailuzira pamenepo chifukwa kuti kunena kuti wayimitsidwa kayayi koma wasiya ameneyo ndiye kuti wasiyirato. Ndiye kuti ngati nkuzayambaso ntchito akakhala ngati kuti apemphanso kuti ine ndifuna ndiloyeso ntchito, zili kwa munthu womulembayo kumulola kapena kumukana. Akunjenga mwapereka chitsanzo cha munthu amene akupanga chidwi kuti akapange ndale mwina kuyima mipando yosiyanasiyana. Komano tifunse mwina munthu wokuti mwina akungovala makaka lese upita kuntchito wavala baleta ya chipani china olopolowa pa khomo mwina akungopereka kasimbo ka chipani china ukamalowa pa gate paja basi kuwaweva mwina magadi kachala mwamba ka kwacha ukudusa. Zimene zonso zikutanthauza kuti ndiye kuti iwe ngati iwe ukugwira ntchito za boma ukupanga so ndali zati active politics. No, zimene zija active politics. Kuga nayenso munthu wogwira ntchitoyo aliso ndi ufulu wa kusankha munthu amene amufuna kuti adzayimire kaya mundela kapena pa mudziko kumbali ya ndale. Ndiye zimenezo zikhoza kuphatikizapo ngakhale ukambirana kumene sikungatheke kunena kuti anthu akhale pa ntchito osakambiranako za ndale akambirana. Kodi ngati munthu ati angovalako chisoti chabe kapena angovalako kena kake kokhudzana nchipani chakuti zikusiyana bwanji ndi munthu amene anganena kuti aise ndisakunamize koma chipanichi ndiye chutizunza pafunika kunena kuti chipani chimene tidachita mwakuti izozo nzongokambirana. Akunjenga sorry tingwesezera kuti anthu akulowa ku Capitol Hill kuja aliyese wavala baleta chipani chake ndizi zikhala bwanji kumene kujako kuti zimezo sizolesedwa aliyese wachisankha pa Friday aliyese afuna kuvala makaka chipani kwake ndiye kuti ndi ntchitoso za boma kapena kwasandukano ku malo oonesera kuti awa ndi chipani anja anthu kuyika mpana maflag azipani zawo kaya madesiki amaofisi aboma. Ngati nthawi imene akuchitira zimenezo ndi ya ntchito akukalowa mu ofesi mmene akukakhala pa desk yake kuliko wavala za chipani zimene zija ndizolesedweratu koma tikunena kuti sali pa office mwina mwachitsanzo akuyenda kwina kwake koma tikudziwiratu kuti aofisa awa ndi akuti zimene zijazo munthu akhoza kuchita exercise mphamvu zimenezozo. Kodi pitirizani. Yes. Koma ngati akukalowa mu office ndiye waponya yonse tikhoza kuti suti ya chipani china chake zimenezo ndikuti akupereka songa khali chiopsezo kwa ena omutsatira chifukwa ena akatsatira zimenezo kokha chifukwa yonera kuti awa ndi abwana anga ndifune kualemekeza ndifune kuti mwina azindikonda ndi akatsatira zimenezi mowumirizika osati mwa mtima wawo so zimenezi jaso ndi ndale pazokha. Kodi lamulo limeneli inuyo mukuona kwanu limafotokoza zisanzo zonse kapena ndilofunika so kuliunikira kuti tuonjezere bwinobwino kuti anthu amvesese chifukwa zimakhala ngati kuti zinazo sizikuziwika kuti kodi munthu akapanga chonchi ndiye kuti waphwanya lamulo kapena waonesa makaka ndale kapena ayi. Tingoyerekeza munthu kupita ukapanga atendi panjamba chipani chake chopanga nsonkhano amene waonesera ndiye amakujambula masiku ano chithunzi uli kumene kuja kapena kuoneka pakanema ata mzinkuzaonesa anthu nkumati mwamuona uyu amachita kuonesera za ndale. So is the law explicit and detailed in terms of giving examples zisanzo zogwirika kapena inuyo mkuona kwanu mpofunika kuti munatipitilize kuunikira? Ife tikuona ngati kuti nkofunika liunikiridwe lamulolo chifukwa chionena kuti munthu akhoza kungopita mmene amapitira kumpira kuti lero ndaganiza kuti ndikakhale nawo pakuti pamenepo ndapitako kokha chifukwa yoti ndasowa zochita pa tsiku la lero si nthawi ya ntchito ayi koma mwina waganiza zongopita kumene kuja ukapezeka kuti mmawa ake amuchotsa akuti ayi wewe unakapezeka pakuti olo enanso amapita daladala upita ndithu kuti ine nchipani changa ndiye afoona aja majunyozi aja aona kuti abwana athu ali uku
ndiye tsopano mmawa mwati ayankhule pena pake kuti izitu zokanidwa komanso izizi ngakhale adakhala kuti munthu uyo ali nzeru zotani koma amene wachitayo ndi bwana wake sangamuletse kapena umudzudzula chifukwa azithandizira aonanso kuti ntchito yanga mwina ingakhale pa job center. Tsono lamuloli lofunika liunikiridwe kuti lizipereka malire enieni kuti civil servant kapena kuti munthu wogwira ntchito azilekeza apa asadutse apa akapezeka kuti wadutsa apa ndiye kuti wadutsa malire ndipo chilango chake chidzakhala chakuti zikomo akunchenga tipite kwa adereza ino muli Communications Workers Union of Malawi. Nkhani yanu kapena kuti tinene kuti mbali imene inu mukuyimirira ndi nkhaniso ndi mbali imodzi imene tinayambapo ndi wanda kukambirana kuti tingwerekeza State Broadcaster Malawi MBC ndi mawailesi ena ndi ena including iso ife kuno we are falling under that ku nkhani ya communications kumene kuso ndi kumakhala nkhani zovuta kwambiri pakati pali government change kakhalenso mabungwe ngati achina makra ndi ena otero kumatchuka ndi kumveka zambiri. Inuyo ngati mmodzi wa osogolera Communications Workers Union of Malawi mavuto amene mmakumana nawo ngotani during government change? Chabwino ndizoona zimene mwanena kuti boma likamasintha pamakhala mavuto ambiri ndithu andi zimene taziona ndithu in my previous government changes amene achitika and mina tiziwanso pamene zikuchitika pano zichitika nthawi zambiri and ma-organization aboma amene mwachikawo is very common MPC komanso makra. So you normally what will happen anthu amene anali very active in politics ababa pamene boma likusintha amene amazakhala ma victims wambiri. So ndikufuna kuti ena mwina munthu se ndi controller or manager wakubroadcasting kandi ku reporting mukapeza limene ampitisa ku library lero umene jazikapanga azikasamala kandi kumaka izi olo mwina mmene zinalili ngati incident imene inachitika kumakra we received the complaint kuti anthu anatumiza ku Karonga kumene kulibe office ya makra koma people are transferred to Karonga kuti azikagwira ntchito chaka chiti chimenechi 2020 no, I think some 2 years ago, around 2023 or so. Chabwino. So, yeah. And even you gave the example that when PC was already in anapita ku Mangoji, in anapita ku Nzuzu. I know of cases, I mean, anapita ku library, mende kutoneramu. Or others kungapitisa kunali business unit ina imapanga za extension services. Yes. So muntu wa broadcasting odi professional ama akweneka okhala pa air ampitisa umene kuja ndoti basi azingokhala literally being done. So ndi zinthu zimene zimachitika ndithu zimene tapanga experience along the way. Ndiye inuyo ngati bungwe lanu mmatani mukalanda ma complaints ngati ameneyo? When we receive my complaints amene watima we challenge ngati pali pofunika kupanga challenge because ndingonena kuti pa issue ya malamulo ndithu ali very clear kuti issue ya discrimination on political grounds and what have you zinanenedwa kale koma nthawi zina mwina mu ma conditions of service is very clear because lamulo lija is a framework imakhala kuti langotchula zimene zingachitike komano pamalo pena paliponse pa ntchito ndiyo kuti tikuyeneka tipange domesticate lamulo lija at that broader level ifike no pa domestic level imene ili pa enterprise ngati pamalo a ntchito pake ndiyo kuti ma condition of service athu akuyenekera alankhulane ndithu mogwirizana ndi zimene lamulo likunena. So tikamayimirira anthu aja ndiyo kuti ife timafunika tipange reference ndi lamulo kuti lamulo likuti chani. Komano chimene chimachitika nthawi zambiri munthu womuyimirira uja because awawo amene ali akulamulira nthawi inoyo pa nthawi imeneyoyo amakhala ali ndi mphamvu zambiri to an extent kuti ukaona amazifira kuti they are above the law
amakhala kuti ngati ali pamwamba pa lamulo. So china chilichonse chimene munganene nthawi zambiri samamva adereza mamwina mafunso awiri kuchokera kwa ine pa nkhani yomweyi. Mukutanthauza kuti malamulo athu ndofewa kuti samatha kumugwira munthu wina wake akhoza kukhala above the law just because ali kumbali ya boma. Ndimafuna ndimvesese pamenepo number 1. Number 2, pali liwu limene amakonda kugwiritsa ntchito kuboma amati li deployment, kuti sana kuchose ntchito mmene mukuneneramo munthu unali pa wireless akuza kuti uzikapanga mabuku ukugwira ntchito komweko sana kuchosere benefit iliyonse akusira ka galimoto yako salary yako yomwe china chilichonse ni momwe chililicho angokuchita li deploy kukakusiya malo ena. Pamene popo pamakhala kuti palakwika, ngati pamalakwika panji poti amanena kuti even ukamalembedwa amakuza kuti boma likhoza kutumiza kwina kulikonse as long as ni nthambi ya boma, so ukhoza kuchoka kandi kumakra kupita ku forest ukakhalabe ndi zonse zimene amakupasa uli kumakra kuja koma kugwira ntchito ndithu kumaonano za makala komabe zonse anakusungira. How do you then see kuti pamene popo pali nkhaza kapena pachitidwa chipongwe ikakhala kuti government is deploying people malingana ndi mmene laonera deems fit? Funso labwino limenelo Wanda Msisia, koma musanayankha adereza tofuna kuti atolankhani athu angochezapo ndi Amalawi. Pali Chimwemwe Maseko mu mzinda wa Mzuzu komanso Osman Kaliati ku Salima. Ndiyambe ndi mu msumba wa Mzuzu Chimwemwe Maseko. Chimwemwe Maseko, ukundimva kumeneko? Ndikukuvani ndithu bwinobwino na zimbabwanja zathu Blantyre. Kuno tadzuka bwino. Uli mbali iti ya Mzuzu Chimwemwe? Ine lero lino ndithu ndili ku Chiwavi. Kumeneko ndithu ndili ndi Amalawi awiri amene ndithu akufuna kuti perekepo maganizo pa nkhani imeneyi. Ndipo yamba tiyambe ndi kumeneko dzina lija. Ine ndine Pastor George Kananji kuno ku Chiwavi Mzuzu. Akananji nkhani imeneyi taona ndithu masiku apitawa boma la DDP limeneli ndithu la Luambwalo kuti nalonso litumikire Amalawi, koma pakayendesedwe kaboma kameneka mukuona kuti akamalemba anthu ntchito kapena akamaona anthu otagwira nawo ntchito achotse anthu amene anali kale mboma koma amaonetsera kuti mwina ndi azipani zina maganizano ndotani. Ine mukuona kwanga malingana ndi tikayang'ana makamaka mbali ya kukula mu democracy kuti ngati dziko tikuchokera kuti tikupita kuti democracy yathu ikuyenera kumakula, maganizidwe ndi kachitanga zinthu tikuyenera kumakula. Mbuyomu tayenda mu nthawi yoma ona chipani kuti chipani ichi aine yake ndi awa chipani ichi aine yakenso ndi awa, ndi ngati chipani ichi chalowa aine yake ndi awawa, ndi kuti chipani chinayi chanso ndi kuti no sakuyenera kutenga mbali. Koma ndimaona ngati zimene zozoza chikale, koma panopa dziko kapena kuti boma likuyenera liziyang'ana anthu amene ndi odziwa ntchito, chifukwa at the end of the day chimene Amalawi timafuna zikuona kuti noti tumikiridwe ngati dziko, osati ngati chipani chatitumikira yayi, koma ngati boma latitumikira. Ndeti kati boma si nkhani yokhuzana ndi chipani chakuti mmene a president ndi timu yawo asankhidwa mucha amene achaotso panopa ndi boma la Malawi kutitumikira ife Amalawi. Ndi ayang'ane anthu amene ndi odziwa ntchito, ndekha anthu apezeka kuti no ali ku MCP, kaya apezeka kuti no khali ku UTM, khali ku UDF, azilomwazo anthu ndi odziwa ntchito atenga amene achawa ayike m'maposition moyenera malingana ndi ntchito mmene iwo amayiziwira. Komanso muna ningapezereso mwayi kunena kuti akuyeneso kusamala pochita zimene zozo, chifukwa pali ena ndi ma recycled politicians, iwo ntchito yawo ndikuchoka chipani ichi ndikulowa china chimene changulowa kumene mboma chikamadzatuluka azatulukanso azaweso china, amangoyendayenda anthu amene achanda amene amaononga ntchito za boma kumangoononga misonkho ya Malawi. Samafuna kuti no akhale pa benchi adikira aoneso anzawo kuti akabali ntchito. Nde pamene akuyang'ana ma expert oti agwire ntchito ma position osiyana-siyana apeweso anthu omangozungulira aja amene ajawo asatenge amene aja amaononga zinthu amene aja. Maganizo wanga ndikhoza kunena motero. Ita tukoza kumeneko dzina lija. Ndi Philip Mbewe
ambewe tatifotokozereni DPP ndi amene pano tsopano kulamulira mwina achotseretu anthu amene akugwira ntchito mboma chifukwa anali azipani zina. Choyamba tithokoze na kuti DPP alowa mboma, komano ndi zinthu zonena kuti kugwira ntchito ngati president kapena azitsogoleri amene ali m'makampani kandi m'mabungwe akutumikira Malawi sakutumikira chipani. Tikati tiyang'ane bwinobwino kupezeka kunena kuti nthawi imene anthu a MCP anali mboma analemba anthu amene iwowo amawadziwa kuti awakhoza kutithandiza pakugwira ntchito zawo monga mufunika kutumikira Malawi. Pali zinthu ziwiri zimene mwina anthu amatha kuchoseredwa ntchito. Tikukamba za kagwiridwe ka ntchito ka munthu. Kodi munthu akupanga deliver malingana ndi imene ntchito ikufunikira? Okay, munthune mwina tiyerekeze kuti ndine ngoni, ndine munthu wakuntcheu, ndafika pamalo pena pake poti mwina pali anthu achikhalidwe china. Kodi ndisazionesera kuti munthu ndine ngoni chifukwa choti ndili pamalo pa anthu achikhalidwe china? Ayi, komano chikhalidwe changa chija chikupereka impact yotani pa nthawi imene pamalo pamene pajapa. So tikatengera kunena kuti MCP inalemba anthu ntchito, okay, tiye tiyang'aneni anthu amene amalembedwa ndi MCP kukhoza kukhala kuti mwina amalembedwa chifukwa chonena kuti anthu aja ndi abale awo, zikhoza kukhala kuti amalembedwa ntchito chifukwa choti mwina ali ndi kuthekera konena kuti akhoza kugwira ntchito ija. So the moment DPP alowa mboma ikuyenera kuyang'anira zinthu ngati zimene zija zikuti kodi anthu awawa analembedwa ndi ntchito inde ali pamene papa, komano analembedwa ntchito chifukwa chongofuna kuti akhale onena kuti azidya nawo ndalama za boma kapena kunena kuti ali ndi kuthekera kotani kogwira ntchito imeneyi. Okay, fine, ndi akayang'unikira zinthu ngati zimene zijazi akuyenera nonso pano kutengapo step yonena kuti okay, anthuwa achokepo kapena anthuwa akhalebe. Chifukwa chachani tikuyang'ana zopanga kutumikira Malawi, sitikugwira ntchito yonena kuti tikusangalatsa chipani kapena tikusangalatsa munthu wina kale, koma tikutumikira Malawi. So munthu yonse zikutengera kunena kuti ndi wa DPP kapena ndi wa MCP, as long as munthu yali ndi capability yonena kuti akhoza kugwira ntchito, akugwira ntchito yake moyenerera, amene musiyena akhalepo. Chabwino chifukwa chonena kuti munthu ndi wa DPP kapena wa MCP, a DPP wakamuchotsa munthu chifukwa analembedwa ndi MCP, iwo wafuna ikepo ndani? Amuyikapo munthu amene analipo kale ujayu kapena iwonso akukatenga wawo kuti akhale pamalo amene aja adzigwira ntchito imeneyoyo? Ndoti pamene popo sitikutumikira Malawi, tikufuna kupanga zinthu ku interest yonena kuti tizisangalatsa chipani. So tiyeni tiunikireni zinthu zonsezo, chimene tikuyang'ana ndikuthekera kwa munthu kugwira ntchito zoziyenerera ali nazo, ntchito yake akugwira bwinobwino, musiyeni akhale pomwepo. Iyayi ndi mmene ndithu tatezera ndi a Pastor George Kananji komanso Philip Mbewe kuchokera kuno kumzuzu. Ayi chimwe maseko ukhale ndi siku lopambana. Ndipitiretu kusalima Osman Kaliati, ukundimva? Wayana kuno ndikukani bwinobwino ndithu. Mwadzuka bwanji kumeneko? Wayana kuno kusalima kadziwa bwino kwambiri, kanyengo kachisisima ndithu zoti kusalima kumatentha ngati kabodza. Uli mbaliti ya salima usanacheze ndi Malawi? Ndisanacheze ndi Malawi awiri atatu pano pamene ndili ndi pamene pamachodi pakaphatenga amene mukudza bwino kusalima, tikhoza kuti mukafika pakaphatenga ndi amene makhota kulowa msewu wa kukotakota kusonga kuti munthu makatoke salima. Ifa cha nthawi tangocheza ndi anthu awiri basi. Wayana apa ndili ndi mmodzi mwa Malawi amene afuna kuganiza ake pa nkhani imeneyi. Mwina munthu wamkulu choyamba mukuza ku dzina lanu lija Mr. Kachigwada Lazaro. Mr. Kachigwada Lazaro, mwina nkhani ndi imeneyi imene kambidina kuti boma la DV lalowa mbwalo. Ndi mwina nthawi zambiri maboma akamasinthana mwina nkhani ya mphamvu zimakhala mwina make noti maofesi ya boma kumakhala kusinthana noti mwina make uyu ndiwachipani chakuti uyu ndiwachipani chakuti timulotsemo tike ku athu kuti mwina agwire ntchito mokomera ife. Inu mwina mukuona kuti nkhani ngati imeneyi boma la DP liona liunike motani? Apapa boma la DVP kuti likhoza kumpeza munthu kuti nkumchotsa chifukwa chonena kuti si munthu wa chipani chawo, izonso sizingakhale zolondola, nzosokoneza, zoononga chitukuko cha dziko la Malawi.
chitukuko cha dziko nanga si munthu amene abwereyo ndi munthu oti toli kumdziwa maganizo mtundu wa Malawi mwina akuzikhala mbava atiwononga chitukuko cha dziko. Mina wayana Yes. ndimene ndachezera ndi mmodzi mwa Amalawi kuno kusalima ndi mosatenga nthawi mmene una market mpasi mpara wina zathu kumeneko kuchezako ndi Malawi wina. Ayi, ndathokoza kwambiri kuti kumeneko kusalima ayankhula ndithu auti amphanje simpanga chaka ndi chaka. Mwina mukatero ndikuti simungamapite kusogolo muthamangobwerera kumbuyo. Ndathokoza kukhala ndi tsiku lopambana. Ndiye kuchoka kwa mtolankhani wathu kuchokera ku Salima tipite straight kwa akunchenga kuti muyankhe funso limene anafunsa Wanda Msisi lokhuzana ndi redeployment. Zikomo kwambiri. Nkhani ya redeployment ndi nkhani yomvetsa chisoni kwambiri. Chifukwa ndi nkhani yomvetsa chisoni kwambiri. Chifukwa chakuti titati tione kuchotsana makamaka kuti iweyo uchoke Lilongwe ukakhale ku Mchinji kokha chifukwa yonena kuti labwera ndi boma lina ukagwire ntchito zakuti kuti zosiyana kwambiri ndi zimene adakulembera kumene konkulakwa. Chifukwa zimasonyeza kunena kuti mukhanga timuyambiranso ntchito zija chifukwa cha zandale. Izozo nzomvetsa chisoni. Ngakhale munthu amene amuchotsa uja kumene wapita kuja kuti akagwire ntchito moyenerera ati bantima amadziwa kuti ngakhale andiuza chifukwa ichi si chimenechi koma nchifukwa yonena kuti panali kusintha kwa boma kapena kusintha kwa ndale amakhala kuti is demotivated. Chachiwiri nchonena kuti ngakhale pa ofesi penipeni paja wachoka wina uja kuti tsopano ayambirenso kuti adzapitirize ntchito imakhala ngati muyambiranso monga mmene ena ananenera kuti nkhani tisamaone zandalezi koma tiziona kodi development ikuchitika motani akuchita iyo ndi ndani osati tiyang'anira mitundu kapena kuyang'anira zina ayi koma tingoyang'anira kuti kodi ntchito yofunikayo ikuchitika. Ndema redeployment amasokoneza system koma izizi zimachitika kwambiri pakakhala kuti pachitika zisankho ngati mmene zachitikiramo pamakhala ma redeployment ena owayamba dala chifukwa yonena kuti ena ayankhulapo kale kuti natenso ife ogwira ntchito nthawi zina timachita uonetsera mwinanso nkumauzana kumene kunena kuti koma tu tikangoti boma ilira sintha inu maloza inu mudziwe kuti tikhaulitsana pambuyo pake nkudziona kuti zimene zichadi zachitika mmadziwiratu kuti nkhani izi ndi zandale. So izizi anthu ogwira ntchito ulowerera mu nkhani zandale motsimikizira ulowa mutu omwe nkumene kulipo lakwika kwambiri. Chabwino akunchenga Patrice William kuchokera ku Neno ali pa line amene ndi reporter wathu womaliza siku la lero program imeneyi ya Kulinji. Patrice ukundimva? Ndikumva layana. Wasuka bwanji? Ndandabva bwino ka kublanta kwa chabanji kumene. Kunonso kwa chabwino chifukwa cha nthawi tacheza ndithu ndi Malawi mwina awiri mmodzi kapena awiri. Abantu ndi Malawi mmodzi amene ndicheza na program ya Kulinji ntsiku lero lino. Chabwino. Ndipo munachoyamba mwina adzichiwa okadzina. Ine ndi Samson Njolomole ndi makhala kuno kuneno kulayana. Mwina nkhani mwiti kucheza ntsiku lero lino mwayimba Sam kuti mwina maboma kamasintha kumakhalaso kusintha madipatesi aboma makamaka maudindo mwina tiri kuti DPP imene yalowamo yasinthaso yathetsa maudindo onse aboma mabunga amene ndala aboma mwina zimezi ndi zabwino motani komanso mwina ndi zoyipa bwanji mwina maka kuchitukuko cha dziko. Choyambirira Amalawi ngakhalenso boma likuyenera kudziwa zonena kuti udindo umene timapereka ku boma ndiwopanga save Amalawi regardless of kandi azipani zanji amavala makakanji. Abraham Lincoln ananena kuti government is of the people, by the people, for the people, meaning kapena ndali zimene amachita kapena zipani transition kapena kusintha kwa boma chikungo athu kumbali ya chuma ndi mbali zina zonse atha kusintha zinthu ngati pali anthu odziwa za ndalama pali anthu odziwa za ulimi amene anali chipani china koma ali ndi kuthekera ndi kapasiti yabwino amenewo apitirize kugwira ntchito chifukwa kupanga save Malawi osati kupanga save chipani. Ndivomereze ndi mzanga amene anayankhula kuti komabe pakuyenera kukhala chidwi
choyika mbendera zina kapena kuti malamulo oletsa anthu amene ali ndi utambwali kuti apitirire kukagwira ntchito zimene mbali imeneyo akatumikirayo akangoonongako. Akhoza kukhala chipani china koma wabwinobwino, enanso azipani zina akhoza kukhala kuti akupita ndi mtima wakaononga. So boma limayang'ana kuti chipani chimene chayika mu system chikupanga survive kapena ayi. Ndi zinthu zovuta kwambiri, komano ineyo recommendation yanga yomalizira ndionena kuti dziko likuyenera kusintha. We need self awareness, tizizindikire kuti tikufuna chani. Pamene tikufuna tipange competent people apange identify apitirize kupanga kugwira ntchito kuti transition kuti kupatsirana kwa bomako komanso kupitiriza kwa chitukuko ndi kutukula dziko la Malawi kukhale kotheka. Amuonetsa ole mene akuchitira anzathu ku Burkina Faso. Watenga anthu akundende aja ndikuwagwiritsa ntchito bwino kuti tiye tizikalima, anthu omwe aja akutukula dziko akupanganso zinthu za nzeru. So it's a matter of kukhala ndi nzeru ndi chidwi ndi patriotism kapena kulikonda dziko lathu regardless of ndale kapena zibali. Ndiyo ngakhale mabodi ena athetsedwa pamakhala anthu ena adamagwira ntchito mokhulupirika. Mwina ndikuena sangamira kwake saso ntchito potengera kuti boma lasintha. It's unfortunate kuti ndale zikupanga influence system yathu yendetsera boma. Anthu amene ali okhulupirika kana ali chipani china kamaonedwa kuti kutsutsana ndi boma limene limapanga campaign kuti lilowe likhale mu system, koma ngadali okhulupirika amagwira ntchito. I think tili ndi ndondomeko zoyenera kuti tikhoza kutsatira. Akuncengaja anafotokoza kuti lamulo lilipo lothandizira komanso nafotokoza za self awareness. Ma company mwathu, ma organizations momwe magwira ntchito muli ma policies. Mapolisi amene aja akuona kuti awunikidwenso adzapanga advise anthu kuti ngati muli pano mukuonetsera izi muone ma effects ake kuti adzakhala otani. Komanso ife ya Malawi I think titenge udindo panopo madziwa kuna kuti ineyo ndine Malawi, ndine njolomole kutsogolo kuno ndifuna ndidzathandize boma liyende chonse, koma currently ndikugwira ntchito kwakuti malamulo anga akuti chani kuti ine ndidzati kuti dziko lathu ndikuona kulemekeza malamulo amene aja ndisanathamangire kupanga za ndalezo, chifukwa ndikudzipanga groom ndikudzipanga prepare kuti ndikadzapita mbali naye I should not be questionable. Asandikhulupirire kuti munthu uyu ndiolimba mtima amapanga zinthu molongosoka, koma ngati tongopanga majira ndi cholinga chokuti anthu ationa tipatse ndalama zimene zitikakumana nazo kutsogolo. Whereby anthu ena akatitenda kuti uyu amaoneka kuti anali chipani chakuti onobada kuti magwira ntchito yabwinobwino, koma ife tongokuganizira kuti ukhoza kukhala ifreti anthu achisaka kutenga. So we need self awareness also ngati Amalawi kuti makhalidwe athu amene tikuchita kodako dzapindulira dziko lathu kapena kudzapindulira chipani. We need to be very careful when we think of how we demonstrate kapena tikudziwonetsera bwanji kuthandizira dziko lathu kuti lisinthe. Ndi anthu amene ali ogwira bwino ntchito okhulupirika asachotsedwe chifukwa ndi Amalawi amene akuthandizira kuti boma liyende bwinobwino. Kutesa katangale kukudalira anthu okhulupirika amene kumbali imene ku section yawo amagwira bwinobwino kutoka kuti chomwe chathu chiyende bwino kukudalira anthu amene akukhulupirika kuti agwire ntchito bwino amene sakuba amene sakusokoneza zinthu. So we need to be bold enough. We need to be bold and ask yourself kodi Malawi tufuna akafike pati. Ayi ndithu pamene palibe sofuso kungoyamikira kuti ayankhula mwanzeru ndipo ndikukhulupirira kuti Amalawi amene akusatira programu iyi amva ndithu. Zikomo kwambiri Patrice William Kuneno. Ndatoka kuti ambiri anachunga. Wanda kuyankhula tu kwanzeru tu. Anjolomole ndanzeru Promax Promax imene ndi Promax Promax akambatu zinthu zofunikira zamphamvu patriotism tione system yathu iyi mapolisi taunikire komanso iwe mwene wake self aware. So exactly ndikugwira bwanji ntchito akama ndiona bwanji perception yanthu ndiyotani malingana ndi affiliation yanga kwambiri zimene zozo ndizofunikira waya kwambiri chifukwa tinene zoona panayankhulaso ina ake mwamsanga kuzuzu a Philip ananena kuti ngati tikunchosa munthu mwachitsanzo kuti uyu anali wa makakamu akuti kodi amene tikumbweresayi ndiotani tikunchosa uyu ndi cholinga choti tikonze kuti tikepo munthu amene asakuoneka kapena tikunchosa amene kuti tibweresenso nafenso m'bale wathu because if we continue doing that it will never end. It will never end. Ndiye tipereke mwayi kwa alendo athu kuti amalizise mawawo a tsiku la lero program imene ya kulinji tiyambenda adeleza kuchokera Communications Workers Union of Malawi 1 minute kenaka tipita kwa kunchenga Secretary General Malawi Congress of Trade Union. Wayana asana yanke mukamayankha kwa munthu amene amagwira ntchito professionally koma ali ndi mantha kuti imene boma la sintha atiunikaso amatika vetting amapanga veti kuona chanchani mungamuuze uthenga womtundu wanje kuti as long as iyeyo samapanga za ndale he or she is safe. Nimeona ngati mumalizire pamene popo mabwana Tembe nadeleza Chambino
zona I think kana ikulu ndimene tinanena kale kuti professionalism ndiofunikira kwambiri. We all understand by nature of humans, we are all political in nature. Omano pamalo ntchito we have to emphasize professionalism. And normally pamalo ntchito munthu amene ali professional kombiri zichulidwe kama rumors amveke koma pamalo ntchito paja anthu amaziwa kuti iziza angomunamizira andi izoona. True, afuna nene nsokuti mseyo ngati oyimirira anthu ogwira ntchito tili ndi kuthekera kuti tayimirira anthu ikabwera ma-issues ngati amene wa in terms of victimization. Because malamulo akutiwa ngakhale anthu aja timene oti ali above the law they can be turned atakutsisidwa ndithu kuzera mmalamulo koma ndioti nkhani zimayenekera zipite ku court ndi zinazo zero. Koma mwina these ma-conversation amene tikukhala nawo pano pawa ndofunikira kuti tiyapange ndithu continuously because it's now raising awareness even kwa ma-authorities the appointing authority kandi ma-board aja aziziwa zimene zizi because nthawi zambiri mwinaso you look at the board composition ya board mwina nthawi zambiri makhauti yachuluka ndi ma-loyalists achipani ndoti amene ajawo they now drive the agenda pa organization ya boma ija ndoti zimapanga compromise even professionalism ya anthu. So ifeyo ngati ma-unions ikakhammawa ntchito kuja kandi wembisi uja timaziwa zoti yakhale malista akuti ukati umazoti awanamizira awa ndizoona and what else. But at the end of the day Malawi ndi watonse and we would want kuti aliyense amene akugwira ntchito agwire ntchito ndi kuthekera kwake mosakondera mosaonesera chipani chake despite kuti tikudziwa kuti chipani changa mumtima mundinji koma tikamagwira ntchito tingogwira ntchito mmene tikuyenekera kugwirira. Yes. So mafuna kuti nkhani yayambika koma mwina izi njira yoti tithe kukambirana mokwanira kuti awareness ikhale. Ndithokoze kwambiri Adereza akunchenga 30 seconds chifukwa cha nthawi mawano omaliza. Zikomo kwambiri zambiri ndi zimene wayankhula mbale wanga Adereza komanso ena aja anayankhula zonse zimene ndikadayankhula. Kwambiri ife ogwira ntchito tiyeni tisiyanitse kwambiri nkhani za ndale ndi nkhani za ntchito chifukwa tikalowerera kwambiri za ndale nkugwira ntchito mbuyo ndi zimenezo zoti nthawi ikakwana ngati imeneyi tikhala njenjenje. Alipo ena maofesi omwewo sanjenjemera koma alipo ena akujenjemera nefunso nkumabwera lonena kuti inu munjenjemera chifukwa yake njani kuchita zotani zimene zikuchititsani munjenjemera. Timalizire pamenepo komanso anthu ena tisachotse ntchito popanda zifukwa zokwanira. Timalizire pamenepo akunchenga kuti ena akunjenjemera ena sakunjenjemera funso nkumati inu munjenjemera chifukwa chani. Wanda Msisya sanzikani kwa Malawi 30 seconds. Ayana akunchenga adena bwino kwambiri tikamapanga zinthu anthu amaona Amalawi amationa mmene tikupangira tikamapanga ndale ku office za boma pano pati ni nkhawa chifukwa chokuti ndale zathu zikutiuza zokha kuti ife sitingagwire ntchito ena ayamba kale kujomba wayana amene amagwira professionally ndiye salibe mantha boma lisaope ngati likukhulupirira kuti anthu ena likwena lili achose ncholinga choti lichite deliver kwa Malawi. They will have to fire some people that we must know wayana koma kodi mukwachosa anthu ntchito chifukwa chani. That's for me. Mpaka lolemba pamene leya zabwerenso ndi program ina yankulinjine vana chunga malomwa nzanga Wanda Msisya pamakina Christopher Nkosi kumanso atolankhani onse amene tinali nawo lero kuphatikizapo alendo athu akunchenga kumanso Adereza ndikuti mwakoma nonse mukhale ndi siku lopambana. Pitirizani kumvetsera maprogramu osatira pano pa Wireless Times. Amalawi kulindino kumavetsera kuti kulinji lakaya lilongwe kulinji kumzuzumbwa nyeto kulinji nanga kuboma kukuchitika chani kwani akoti akuti bwanji kuti usauka kulilabe nanga osolola ledesi yaodeja chirukuko chuyenda bwanji nongangani zonyadisa sikulijani kumbolo bagari kulinji mwela nanga kwanuko kulinji kodi kuboma kusteri house kulinji nanga otuta mwazuka bwaji
Ndakata ziredio kukuliyani Okuliji ndikudalira ino Okuliji